Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Tadi pagi teman gua pakai nelpon nawarin kerja ke Malaysia. Lu mau ikut enggak? Yowis, nanti gua tanya bisa enggak nambah satu orang. Iya dong, kita kan sahabatan, jadi harus senang sama-sama. Yowis, kalau gitu gua tanya bapaknya dulu. Ntar secepatnya gua kabarin lu ya. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan bisa nambah satu orang, biar gua sama Ucup bisa kerja sambil liburan ke Malaysia. Pasti seru kalau kerja bareng sama Ucup. Cup, kamu di mana? Oke Cup, tak tunggu yo. Akhirnya kerja juga nyong. Rapopo jauh di Malaysia, sing penting iso menghasilkan uang. Lah, lu sendirian aja tok. Iya, katanya lu kerja di luar negeri ya? Kata babe lu kemarin. Iya mang, di Malaysia mang. Buset dah, mantep banget dah. Kerja apa emang lu di sono? Ya nggak tahu, soalnya nyong juga belum nanya ke orangnya. Bebe tok, penipuan. Ntar bukannya ke Malaysia, malah ke Kamboja lagi lu, jadi admin slot. Kekekek. Yo, justru bagus mang. Jadi nyong iso main slot sepuasnya. Buset, dia malah girang. Main slot sepuasnya, tapi ginjal hilang mau lu. Ya nggak mau lah. Memangnya Mang Toing sama Mang Doer tahu kalau nyong bakalan jadi admin slot? Ya makanya, tanya babe lu sono. Kerja di luar negeri, kerjanya jadi apaan? Yowis, tak tanyakan nanti ke bapaknya. Emang Doer, Mang Toing, udah tua masih nongkrong aja lu mang. Buset dah, bocah songong amat ya. Ucup markucup, mata kuncup. Mau muda kek, mau tua kek. Kalau gue mau nongkrong, emang apa? Tahu lu bocil, gua keplak jadi ingus lu. Yelah bercanda mang, serius amat. Tok, bagaimana jadi kagak? Jadilah, ayo ke rumahku dulu. Kita tanyakan bapaknya dulu. Ayo deh guys. Dadah senior gabuk. Bener-bener songong dah, anak muda zaman sekarang. Kagak ada harga dirinya sekali. Abang-abangan tahun 93 sama 99. Begitu dah, anak genjer zaman sekarang. Anak muda milenium aja dilawan, apalagi kita yang remaja tahun 90-an. Dia lawer, beli kopi. Kagak. Gantian lah, kemarin gue yang beli nasi sama kopi. Sekarang lu, Ing. Tuh, songong banget ya, sama yang tuaan. Gua kagak ajak main dingdong tau rasa lu. Wah, mentang-mentang tuaan, yang muda disuruh mulu. Lah yang muda harus hormat sama yang tua, wer. Ya udah tua. Ya udah ya. Jadi gitu pakai. Memangnya kamu sudah nggak kerja, Cup? Habis kontrak pakai, kalah sama orang dalam. Oh wajar itu mah, sudah hal biasa di negara kita. Kepriben pakai, isora. Ya nanti dulu, pakai tanyakan dulu ke teman gua pakai. Sebentar, gua pakai telepon dulu. Halo Pur, kepriwe? Oh, yo tenang toh, urusan gampang itu mah brother. Siap. Oh ya Pur, iki loh anak satu maning tetangga nyong yang masih nganggur. Kira-kira kepriben? Oh gitu, oke. Yowes, kita tunggu kabarnya oke. Waalaikumsalam brother. Gini Cup, anu Cup, kepriben ya ngomongnya. Bagaimana apanya pakai? Sebenarnya ono lowongane buat sampean tapi kudu dilicinkan. Paham ora? Maksudnya dilicinin bagaimana pakai? Aduh, kepriben iki. Gini Cup, pesangon kamu masih ano ora? Buat nyogok ke luar negeri. Dijamin sebulan kebalikan uangnya. Masih ada sih tabungan saya. Lah, kok nyogok pakai? Terus Yanto juga nyogok dong. Lah, iyalah. Bapaknya sudah janji ke teman bapaknya, kalau kamu beneran jadi kerja, dia bapaknya kasih uang rokok. Piro uang rokok nih, Pak? Yo rahasia negara itu mah. Yang penting kamu kerja dan bisa menghasilkan uang buat bapaknya kawin maning. Kepriben, Cup? Ya udah, ntar saya tanya ke emak saya dulu pakai. Yowes, tak bilangin ya Cup, kalau sebulan bakalan kepulangan, bahkan lebih. Kira-kira kita kerja opo di Malaysia ya pakai? Ya udah tahu, tapi nanti malam teman bapaknya mau kemari. Nanti bapaknya tanyakan oke? Oke siap. Ayo Cup, nongkrong maning. Kuy, mari kuy bakuy. Lumayan dapat uang sogokan. Di dunia ini gak ada yang namanya gratis. Di Indomaret aja tulisannya gratis tapi bayar-bayar juga. Hahaha. Hahaha. Iya Cup, kira-kira kalau kerja ke luar negeri, lu udah siap belum? Jauh dari keluarga? Ya siap nggak siap toh. Namanya juga kerja, yang penting duitnya lancar tiap bulan. Ya nggak kebayang yo, kalau kita kerja di Malaysia, pasti seru, kerja sambil liburan. Iya toh, padahal cita-cita gua jadi polisi dulu, waktu masih kecil. Wah, pas bener ada anak muda pengangguran. Yanto, Ucup, lu lagi pada sibuk kagak? Kagak bang. Emang apa? Lu mau duit kagak berdua? Loh, mau sekali bang? Kerja lah kalau mau duit. Bercanda kawan, gua butuh tenaga nih buat jadi kenek di rumah gua. Mau kagak lu? Kenek yang ngaduk-ngaduk pasir ya? Loh iya, yang bawa-bawain pasir pakai ember buat bantuin tukang. Ya, kagak. Kagak level gua bang, sama kerjaan kayak gitu. Yanto kali tuh mau. Enak aja, Nyong juga ora mau kalau kerja kuli kayak gitu. Nyong lebih suka kalau kerjanya adem di AC, kayak di kamar Nyong. Ini yang begini nih, generasi gajis alias males. Generasi ogah mikul, ogah kuli maunya gegaris aja. Yaelah bang, bukannya males, tapi besok gue udah mau kerja di luar negeri. Masa ke luar negeri, kaki gue masih kusi bekas semen. Iya bener itu. Nyong juga takut kecapean nantinya kalau Nyong jadi kuli kenek bang. Ah, alasan lu sebuah kelumunjung berdua. Gue sumpahin kapalnya tenggelam apa besok kalau dia berangkat. Yah lucu, emang saya naik kapal, orang saya naik pesawat lu. Ya udah, pesawat tuh terbalik di galangan sawah. Kagak mempan sumpah lu mang, emang lu Tuhan. Bener-bener songong dah anak muda zaman sekarang. Bener kalau kata Bung Pehung, negara kita nggak akan kehabisan generasi, tapi generasi kita krisis sopan santun. Overdose sih lu pada. Percuma dong ijazah SMK kalau cuma jadi kuli bangunan. Dia pikir kita anak muda nggak berpendidikan kali. Dasar manusia setengah kurcaci. Wah kakak-kakai. Kemana ini kita? Nah udah, nyari yang lagi bangun rumah lagi ayo. Lumayan, dapat uang keamanan lagi kayak kemarin. Siapa yang lagi bangun rumah juga? Cimeng doang, beden. Iya ya, nyari orang hajatan kayak ayo. Yelah, duitnya dikit lah. Menang kenyang doang kita. Makan bareng biasa. Nah, parkirin di Ruko Jali. Lagi liburan dia ke Jogja, kata Sungkeng. Habisnya kemana ini kita jadinya? Kapan gua nanya tadi? Kemana ini kita? Ditanya lagi. Begini amat ya. Jadi pertahanan sipil kalau kagak ada acara. Gabut banget boy. Kita ngerujak aja yuk, daripada bete. Ngerujak apaan? Ngerujak apaan kek? Mangga kek, cermek kek. Ketemunya aja udah. Ayo dah, daripada begini-begini aja nih. Pas bener, ada lu berdua. Nih, gue buat martabak Ambon buat lu Den, Lai. Buset, ada yang tembus nih romannya. Ada yang cair nih kayaknya, surat-surat. Martabak dari Cimeng itu, katanya jatah keamanan. Cimeng, tumben dia beliin kita martabak. Lagi ulang tahun kali dia, ya teh? Iya, katanya sih begitu. Dia ngucapin terima kasih, udah dijagain renovasi rumahnya. Iya, namanya juga petugas keamanan teh. Emang kudu begitu, iya nggak? Bener itu teh. Kalau kata Cimeng sih, gue dapet jatah rokok ini. Dapet teh, leh beli leh. Yelah, lu aja sono yang beli. Tahu-tahuan ya kita yang malakin Cimeng. Tahu, gue juga heran. Gue telepon Kang Deddy Mulyadi kali ya. Kalau ada pungli di kampung ini. Waduh. OTW beli rokok.